kona-ba nia terus, nia luta, nia fó nia an tomak ba rai ida-ne'e, maka ida-ne'e oras ida, mídia sira bele entrevista ho ha'u-nia kolega señór Zeca ne'e. Kona-ba ida, ninia background, luta ba independénsia, ba Timor-Leste ba ukun rasik an. Ida-ne'e mak ko'alia, molok ha'u atu tama ba lee ita-nia, ami-nia konferénsia, ami-nia komunikadu imprensa ida-ne'e, uluk nanain, respeitu tebes ba mídia sira ne'ebé hi'it an mai iha ami-nia fatin ne'e, i Maromak hela hamutuk ita, ita servisu hamutuk nafatin, berita sira-ne'e bele sai loos, i garante katak iha prosesu dezenvolvimentu ba jornalista sira-nian la'o ho di'ak. Obrigadu. Iha ne'e, ha'u lee kona-ba kronolojia, kona-ba rai ne'ebé mak agora daudaun sai vira hela ne'e. Kronolojia, kona-ba rai ne'ebé mak sai hela polémika entre Señora Lourdes ho Señór Doutór Mari Alkatiri, ne'ebé mak agora vira loos iha média sosiál mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, ha'u-nia naran kompletu, Mariano da Costa Oliveira Lakmoruk. Ha'u hela permanente iha rai Bebonuk, hamutuk tinan 48. Hahú hosi tinan 1978, to'o mai agora iha tinan 2026. Bainhira ha'u ho ha'u-nia família tomak kaptura hosi ai-laran mai, iha fulan Juñu, iha tinan 1978. Militár Indonézia sira tula tama iha kampu konsentrasaun Metinaro, fulan ida. Depois iha fulan Agostu, tinan 1978, militár Indonézia sira tula ona ami uza kareta militár nian hodi lori ona mai Dili. Militár sira mak tula ami ho naran Pasukan Armet 100. Militár nian ida naran Marconi Dili, agora daudaun ne'e naran fali ona International School, iha fatin Pantai Kelapa, suku Fatara. Uluk iha Indonézia nia tempu, pertense ba suku Comoro, Kecamatan Dili Barat. No ami hela permanente iha Señór Mari Alkatiri sira-nia rai, besik kedas iha postu militár sira-nian. Iha fali estrada nia sorin, hosi Loromonu nian, fatin mak agora Madre Alma nia sorin ba. No agora daudaun ne'e, ha'u-nia alin sira mak hela permanente iha ha'u-nia fatin ne'e. Ha'u ho ha'u-nia família tomak hela iha Señór Alkatiri sira-nia rai ne'e, hodi halo natar no to'os. Hahú hosi kedas Dezembru, tinan 1978, to'o mai iha tinan 1990. Wainhira Señór Manuel Albano ho ninia oan sira fa'an tiha ona sira-nia rai iha estrada boot nia leten ba, mak agora daudaun ne'e harii tiha bairru naran Delta Salto no Delta Dois. Tanba kanu no saluran bee nian kotu tiha ona, ami mós labele halo natar tan ona. Dois, ami hirak ne'ebé mak halo natar no to'os iha Señór Alkatiri sira-nia rai-laran mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru parte, Señór Miguel, Señór José Pinto, Señór Domingo, Señór Duarte Branco, Señór Ernesto. Fatin ka área ne'ebé sira halo natar, ba husi Timor Plaza to'o mai iha Hotel Sagres Garden nian. Segundu parte, Señór Mariano da Costa Oliveira, Señór Salvador, Señór Mauleto, Señór Paul, Señór Mau Quinta, Señór Cipriano, Señór Agostinho, Señór Razak bin Usman, avó Mau Helu ho nia oan sira, Señór Saban bin Usman, tiu Maulere. Fatin área halo natar no to'os, hosi Hotel Sagres Garden nia kraik, mai to'o iha kedas rai ne'ebé daudaun polémika hela ba ne'e. Ami hirak ne'ebé mak naran hakerek hela iha leten ba ne'e, maioria mate hotu ona. Ami ne'ebé sei moris hela ami na'in-tolu. Inklui ha'u rasik ho ha'u-nia kolega ne'e. Kolega Duarte Branco, nia iha hela Lospalos, iha foho, horiseik ha'u konfirma ho nia, mas nia dehan, bá halo de'it konferénsia imprensa, depois karik bá iha tribunál, ha'u prontu atu fó sasin. Área Ayubi nia sorin, tun ba parte tasi nian, ne'ebé agora daudaun ne'e hamriik hela armazén boot ida ka rua. Uluk ema ne'ebé mak halo to'os iha fatin ne'e mak tiu ida naran Mateus no nia kaben naran Germana husi Bebora, hodi mai halo fali to'os iha fatin ne'e. Mak mensi ona iha leten ne'e. To'os ne'ebé sira halo bersifat sementara ka provizóriu. Kona-ba Señora Lourdes ninia deklarasaun katak nia halo to'os iha fatin ne'e, ida-ne'e la loos ona. Ida-ne'e la loos ona. Fatin ne'ebé mak sira halo to'os ne'e ba ne'e iha estrada fa'an mina Pertamina Dauk ne'e, nia kraik ba besik dalan atu tama ba Hotel Fantiza no mós halo to'os loloos ne'e la'ós Señora Lourdes, maibé autór ne'ebé mak halo to'os loloos ne'e Señór Luis Rodrigues Pereira, nia ferik-oan naran Señora Rosa, ninia alin-feto hela iha Bebora mak organiza sira hodi mai halo to'os iha Bebonuk, iha fatin ne'ebé mak ha'u mensi ona iha leten ba ne'e. To'os ne'ebé sira halo ne'e, ha'u mós hamutuk ho ha'u-nia pai no maun sira ajuda sira hodi bá hamoos ba Tardut, tanba haruka husi Señór Luis Rodrigues Pereira. Iha ne'e, ha'u atu esplika liután katak fatin ida ne'ebé mak agora hamriik hanesan fatin fa'an mina ba ne'e, Señór Alkatiri sira fa'an tiha ona fatin ne'e ba Indonézia sira, hodi halo uma ka perumahan, hodi ba funsionáriu ka pegawai negeri hodi hela bá. La'ós Señora Lourdes ninia uma fatin permanente iha ne'e. Uluk tempu Indonézia Alkatiri sira seidauk fa'an rai ka fatin ne'e, ha'u ho ha'u-nia aman hamutuk ho nia kolega sira halo natar to'os ho kedas ba saluran bee sai nian. Iha kedas ai ida ne'ebé foin lalais iha tinan kotuk monu hanehan mate tiha ema ida husi rai Indonézia iha Bebonuk. Ha'u mós atu klarifika liután katak iha tinan 1982, husi família Alkatiri sira fó tiha ona rai ektare 11 ba iha komunidade sira iha suku Bebonuk, liuliu maioria iha Kampung Tuti, ne'ebé agora daudaun ne'e naran fali ona Aldeia 20 de Setembro. Rai sira fahe ne'e, ha'u hatene sira-nia batas. No sé-sé de'it mak simu rai ne'e mós ha'u hatene. Atu fortifika liután katak rai ne'ebé sai hela polémika ba ne'e, loos duni, rai nia na'in mak Doutór Mari Alkatiri ho nia família sira. No la'ós Señora Lourdes mak na'in fali ba rai ne'e. Tanba rai ne'e rai eransa. Ha'u ho kolega sira ne'ebé mak halo konferénsia ne'e mak hanesan tuirmai ne'e: Mariano da Costa Oliveira, Duarte Branco, Saban bin Usman. Obrigadu. Sin. Ya. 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 Iha ne'e, obrigadu ba ita-nia pergunta. Iha ne'e ita-boot sira labele deskonfia katak ami mai husi partidu ne'ebé. Iha ne'e la iha partidu. Fretilin sai ba ne'ebá, CNRT sai ba ne'ebá, PLP sai ba ne'ebá, KHUNTO sai ba ne'ebá. Ami iha ne'e ko'alia kona-ba komunidade, istória ne'ebé ami iha ne'e hatene malu. Liuliu ba luta. Atu ko'alia kona-ba partidu, partidu sai ba ne'ebá. Ami la iha hati-nurani ida atu ko'alia partidu ne'e. Oke? Se ko'alia kona-ba partidu, se hanesan ne'e, maun boot mai iha kraik, ne'e ema ne'e CNRT ne'e ema. Se ami sona ami agora ami tanis maun boot mai kale. Se karik ami partidu seluk. Loos ida-ne'e. Maun boot ne'e ita-nia ema rezisténsia ne'e presiza atu ita respeita. Liuliu ba ami. Atan ha'u tuur ne'e, ne'e mós maioria kolega sira rezisténsia. Ha'u mós pernah uluk kumu lima, viva Xanana Gusmão, viva Ramos Horta, viva Usko Belo, ha'u pernah. Ha? Ha'u-nia ain sira ema tebe rahun hotu, ha'u-nia ain-fukun sira ema losu, tanba sira, tanba naran ida Xanana Gusmão. Tanba ne'e maka, ha'u atu klarifika de'it katak iha ne'e la iha partidu polítiku ne'e. Ami iha ne'e mós, se partidu polítiku, ohin ami tama atribut partidu nian para ami atu apoiu. Ami ne'e la apoiu, mas ami deklara buat loos. Liuliu, Ba sira ne'ebé mak halo to'os, ami sei halo to'os ona. Se ha'u mak halo to'os iha ema nia rai, halo to'os iha ema nia rai, la signifika katak halo to'os mak tenke hadau tiha ema nia rai ne'e. Ne'e labele. Ha'u tenke rekoñese. Ha? Ita bele hatete, ha'u uluk tama iha ne'e, ema rekoñese katak ha'u halo to'os iha Alkatiri sira-nia rai. Tanba ne'e mak ha'u brani atu fó sasin nia ne'e. La'ós 100% atu fó apoiu nia, tanba Alkatiri ho ha'u la iha relasaun família, nein ran osan ida. Nia Alkatiri, ha'u ema be kulit metan iha asli iha Timor. Ne'ebé ha'u la iha relasaun hubungan darah ka la iha. Ne'e, ida-ne'e, agora, señora Lourdes, ha'u nia mai halo to'os ne'e 80, ha? 87, tanba ha'u sei releva hela. Perumahan ida Pantai Kelapa ne'e uluk kuandu halo, señora Lourdes seidauk hola señór Saturnino nia la'en. Ha'u hatene. Bainhira kuandu sira hola malu 86 ka 87 ida. Sira mai hamoos rai ne'e iha 88, 87 mak ne'e. La'ós fali 78 lae. Sira hamoos rai ne'e ida ohin ha'u lee ne'e katak tun ba kraik. Iha dalan ida tama ne'e sei tun ba kraik. Ne'e sira hamoos ohin ne'e ba. Mas ne'e atu hela permanente fali ne'e lae. Agora uma ida agora foin daudaun sira be, sira agora hela ne'e, ne'e okupa. Ne'e aset negara. Sira okupa uza ida-ne'e. Agora, rai mamuk ida sai maleta ne'e, fatin ne'e uluk ami halai natar ba. Sira dehan fali sira mak na'in ne'e, ami mós duvida ida-ne'e, ne'e labele. Tanba ema mak na'in. La'ós katak be, ha'u tanba mana Lourdes ne'e, ha'u la gosta nia ka, ha'u odi nia, la iha. Se ninia, ninia. Hanesan ohin ha'u hatete, ami sira halo to'os, halo natar ne'e, la signifika halo to'os kleur be, ha'u tenke hadau tiha ema nia rai. Ne'e labele. Entaun, obrigadu. Ne'e la iha. Advogadu doutór Mari Alkatiri ha'u la koñese ida-ne'ebé. Ne'e la iha. Labele sente katak tanba anu deklarasaun ne'e, apoiu nia, nia rai ne'e, nia rai ne'e, nia duni. Hanesan ha'u la iha, nia advogadu metan ka mutin ka. Nia advogadu hamriik tiha ona ha'u la hatene. Ne'e rai ne'e lulik. Oh, rai ne'e lulik. Rai ida tan lulik. Ha'u halo sasán ne'e ba loos. Nia, señór Luis, mak nia manán ona. Ne'e prosesu judisiál. Se nia manán, iha prosesu loos. Hatudu evidénsia katak nia manán prosesu rai loos. Ne'e buat parte ketak ida. Loos. Nia hatudu katak nia manán, ne'e nia hasoru sé, nia hasoru doutór Alkatiri, problema sé ne'e. Maibé deklarasaun ne'e, atu hatete katak buat tuir buat ami hatene uluk ne'e, iha ne'e. Nia dehan katak to'os ne'e halo fatin ne'e, nia uma permanente iha fatin ne'e, rai ne'e ninia ona, ne'e labele. Ya. Ya. Lae, lae, lae. Ne'e ha'u nunka sai testemuña ne'ebá. Ne'e bele ba haree, se ha'u sai testemuña karik, ha'u-nia naran Mariano da Costa Oliveira ne'e, iha Alkatiri sira-nia file ka, iha nia Alkatiri sira. Ha'u só, depois maun boot mai tuur ne'ebá, deklara ne'e, mak foin mosu ha'u-nia katak, ita esplika buat loos. Mas ha'u nunka sai sasin ba iha doutór Mari Alkatiri iha tribunál. Agora, kona-ba prosesu ne'e la'o, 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 ne'e kan prosesu judisiál ne'e, sira mak hatene liu. Maibé ha'u-nia hatene katak rai ne'e, señora Lourdes, nia la hela iha rai agora, nia hela, pertama nia leten, ou la halo to'os ne'e, ou la hela permanente, nia iha kraik ba. Ya. Atu kontra loloos ne'e, atu klarifika de'it katak rai ne'e loloos ne'e, maka doutór Mari Alkatiri nian, tanba uluk ne'e ami halai natar, ami hatene rai ne'e sira-nian. Ida-ne'e de'it. Desizaun ida-ne'e. Agora problema ba iha tribunál ba, Ami la bá sasin mós ami hatene rai ne'e ninian. Agora, problema no prosesu ne'e la'o oinsá, la'o oinsá, la'o oinsá, ha'u la hatene. Maibé problema rai ne'e ne'e, doutór Mari Alkatiri nia rai. Ho nia família sira. Ida-ne'e. Ida-ne'e de'it. Di'ak, atu segunda tan ha'u-nia maluk ohin fó sai ne'e. Ami ne'ebé tuur iha ne'e halo konferénsia de imprensa ne'e, la'ós dehan ami atu defende parte ida, defende parte Mari ka atu Señora Lourdes. Ami atu klarifika de'it ba públiku tanba sira na'in-rua ne'e han malu iha tribunál, sira-nia prosesu ne'e la'o. Maibé tanba públiku ne'e maka manas liu, entaun ami klarifika tiha de'it. Ami atu klarifika ba públiku de'it. Tanba públiku ne'e rona husi parte rua-rua ninia pró ne'e. Klarifika ona dehan ida-ne'e ninian, ida dehan mai daudaun. Mas tuir ami hatene, ami mós hela Bebonuk. La'ós dehan ami hela fatin seluk mak ami mai iha ne'e halo konferénsia de imprensa. Ami hela Bebonuk ne'e, ami ne'e katuas hotu ona. Ne'ebé ami hela Bebonuk ne'e, ami koñese malu. Señora Lourdes ne'e ho nia família ne'e ami hatene. Ami hatene. Nia ne'e la'ós foin mai be ami la hatene nia, be nia atu ko'alia ida-ne'e, ida-ne'ebá, iha média. Só ami la satisfás ne'e, la satisfás ne'e, nia bolu fali ami-nia komandante supremu. Ida-ne'e de'it tanba ninia pasadu ne'e la'ós ba ida-ne'e. Ninia pasadu ne'e nia 21%. Sira-nia maluk ne'e iha Atambua. Maun boot ne'ebé nia bolu mai ne'e, ne'e ami-nian. Agora nia mak bolu tiha, agora ami bolu fali sé? Nia aproveita fali oportunidade ida-ne'e, rai ne'e ukun tiha. Nia bolu fali, sadere fali ami-nia maun boot, entaun ami sadere fali sé? Para maun boot ne'e mai tiha iha ne'ebá, para sira bele hetan buat ida-ne'e anti peluru ba sira. Salva tiha sira. Ami la gosta ida-ne'e. Maun boot ne'e ami-nian, la'ós ninian. Ninian maka Eurico Guterres. Eurico Guterres, João Tavares. Tanba ami Bebonuk ne'e ami koñese malu. Ne'ebé média labele ko'a ami-nia liafuan ne'e. Tanba ami prontu ona atu hatán iha fatin ne'ebé de'it. Ne'ebé ami koñese malu. Bebonuk ne'e, ha'u bele sita sira-nia naran ne'e hotu. Tanba sira-nia pasadu 99 ba kraik. Inklui mós ha'u mak vítima, ha'u-nia matan sira fitar sira ne'e. Ne'ebé, ba oin média lalika ko'a, i lalika aumenta. Se rekam ne'e mak imi loke fali ne'e, para imi hakerek iha jornál ne'e. Iha pergunta ruma mak ita bele ko'alia. Ya. Loos, se ami kan la'ós tribunál. Mak tenke martelu, señór Lourdes mak manán ka, señór Alkatiri mak manán. Mas saida mak ami hatene, ami klarifika ida-ne'e. Agora problema ba halo judisiál kan sira ruma ba soru malu. Loos ka lae? Ami labele hatete katak buat loos ne'e ba fali sala. Buat sala ne'e ba fali loos. Labele, tanba ita defende prinsípiu justu, uluk hakarak mate moris uturas ne'e, defende buat loos. Labele ukun an tiha, defende fali buat fo'er, buat la di'ak, la di'ak. Ida pergunta ne'e hanesan sunu fali ami. Sunu fali ami, atu ko'alia barak. Ha'u hakarak hatete de'it. Ami, oso na hatete ne'e. Ami pernah biba ba Xanana ne'e, Xanana, salah satu ami mós biba ba ne'e. Ne'e ka lae? Ne'ebé, ami klarifika de'it ida-ne'e katak ami la iha interese iha ne'e. Atu esplika de'it katak rai ne'e uluk Alkatiri nian duni. Mas agora lori ba tribunál maka Alkatiri lakon fali ne'e, ne'e desizaun judisiál. Ne'e ka? Ne'e la'ós desizaun ami-nian. Por ezemplu, iha ne'e Umar Alkatiri, ba señór doutór Mari Alkatiri nia alin kazu iha ne'e, iha loja ne'e. Ne'e mós lori señór Maun Leto ba tribunál, señór Maun Leto uluk hela ne'e, ohin ha'u temi ne'e, nia mak manán. Alkatiri lakon. Umar Alkatiri lakon. Ema simu. Afinál rai ne'e nia na'in, sertifikadu kompletu, maibé ba ida hela ne'e mak manán tiha. Imi leba. Ora ida, leba. Ema hakru'uk. Ema simu. Ian ami ta'uk, ne'e mak Alkatiri manán, imi la simu fali. Problema ne'e iha ne'e. Agora ida-ne'e Alkatiri lakon simu. Hosi primeiru instánsia, Umar Alkatiri lakon, ba Tribunál Rekursu lakon, nia hakru'uk ba lei, nia foti língua. Retira. Agora ida-ne'e mak se karik ba tribunál mak doutór Umar Alkatiri manán, ne'e labele. Entaun justisa ne'e iha ne'ebé? Ida Umar Alkatiri ne'e ha'u mak bá sasin. Mas to'o ikus Umar Alkatiri lakon. Señór Maun Leto mak manán. Daudaun agora loja Xina nian. Ne'e rai sira-ne'e hotu. Prosesu ne'e hanesan ne'e. Doutór Mari Alkatiri sai tiha ba rai li'ur. Loos ka lae? Ita hotu hatene prosesu luta ne'e, bainhira ami sei iha ai-laran, maun Nicolau Lobato haruka tiha ema na'in-tolu sai ba rai li'ur. La'ós bá halimar, bá halo diplomasia. Funu ne'e, ita sura mós sira. Kuandu ita la sura sira, ita sala boot. Sala boot. Problema ne'e rai eransa. Ha'u komprende, ha'u ema la hatene lei ka, atu esplika. Buat rai eransa ne'e, ha'u bele hela tiha Amérika. Ha'u bele hela tiha Inglaterra. Maibé ha'u-nia alin iha ne'e, ha'u-nia maun nia, nia bele direitu atu trata ha'u-nia rai ne'e. Tanba rai eransa. Ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e imi fila bá entrevista ho doutór Mari Alkatiri, ita-boot nia rai mak iha ne'ebé. Ha'u hatene katak rai sira-ne'e família Alkatiri nian. Mas atu doutór Mari Alkatiri nian mak husi ne'ebé, husi ne'ebé, husi ne'ebé, husi ne'ebé, ne'e ba, ne'e ba ne'e. Mas momentu sira be 11 orang be fahe rai ne'e, 82 ne'e ha'u hatene. Ema hira semu rai ne'e ami hatene. Ida-ne'e ami hatene.